Уӕрӕсе цух ӕййафы картриджтӕй. Кадавар систы Евроцӕдис ӕмӕ Японийы уагъд принтерты хуызтӕ. Официалон ӕгъдауӕй сӕ афӕдз нал ӕрвитынц нӕ бӕстӕмӕ. Фӕлӕ сӕ самал кӕнын ис импорты хуызы. Ома, товар ласынц йӕ рауадзӕджы сӕрты ахизгӕйӕ. Уымӕн ис ӕппӕрццӕг миниуджытӕ дӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ картриджты ӕргътӕ схызтысты 30% онг. Уыимӕ ма сӕ нымӕц дӕр фӕкъаддӕр. Их настолько мало, а потребность очень большая в стране, соответственно, их разбирают на стадии только вот только зашли они, уже все знают, кто берет, в каком количестве, то бишь ожидание тоже где-то месяц-два, и вариантов нет. Если аппарат очень дорогой, а людям надо работать на нем, ну, покупают. Картриджты ӕцӕг хуызтӕ дуканиты уӕйгӕнджытӕ амонынц фӕивын Китайы уагъд продукцийыл. Эксперттӕ ацы хъуыды хорзыл банымадтой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Китайы уагъд картриджты аргъ у 500 сомы, сты парахат. Санкциты ног домӕнтӕ сахадыдтой типографийыл дӕр. Цена в типографии сильно не поменялась. У нас цена сформированная, как бы, да, уже как во всем городе. Мы не особо не выделяемся, да, не повышаем цену, стараемся ее держать. Прибыль есть, да, материалы окупаются. Продолжаем закупать европейский материал, потому что у нас новый станок, который находится на гарантийном обслуживании. Для того, чтобы он служил дольше, нужно печатать на качественном материале.